Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, sakantinan salam. Da·alo an·ching baksa A·chikrangoni saksa ki·tap serakgipa Pa Prabot M Sangma ia somoio an·ching baksa gnang. An·ching uni janggi tanganio ua maikai ki·taprangko seaha aro ua maikai uni salrango bang·a ki·taprangko nakatatna man·aha. Uni gimin unbaksa agangrike uie ra·angna. Skanggipa Sir Sangma, nang·ko ia programona rimchaksoa. Na·a nisoenggiparangni namgnina, skanggipa na·a bano atchia, bano poraiba·aha, aro nang·ni janggi tanganio kam ka·baanirangko aganatchengna man·genma? Anga da·o Bangladesh Mymensingh-ni ning·o Haloghat thana donga. Ua thanao Munikura minga song donga, uno atchia. Aro poraichengade ua songoni kilometer 2 chel·ao Bualmara inggipa songo class 3-ona poraiba·a. Dekenba ua somoio a·songo political ia ong·ani gimin 64-o India-ona gaenba joljol Garo Baptist Union-ni Bakpara Mission-o anga poraia. Uno class 6-ona poraenba, uno high school dongjani gimin. Ei Bhutan sambao donga, Boro Baptist Union-ni high school, ua Tukrajarona re·ange poraia. Indiba matric-kode anga Bongaigaon-o sea. Bongaigaon-oni matric pass ka·ani ja·man Shillong-ona re·angenba Union Christian College Barapani-o poraia. Aro unoba graduation-ko man·ani ja·man Turao 75-o re·baa. 75-o re·baenba Hawakhanao master ka·a. Hawakhanao master ka·e ja·man Food Corporation of India-o napanga anga. Okay. Sir, na·a dakode nang·ni aganani gita na·a Food Corporation of India-o kam ka·e nang·ni kamoni neng·takahama? Neng·takaha. Okay. Sir, dake nang·ni ki·tap seanirangko bang·en nikna gita man·a. Ua ki·tap seanirangko, A·chikkuchi seanirangko, ba gipin ku·sikko seanirangko sena gitara nang·kora saoba gisiko nangatahama? Ma an·tangan na·a an·tangni nikani gita nangnikaniko nike na·a iarangko seahama? Angade A·chik ku·sikkode poraijani gimin Assamese-rangchi anga sea. Assamese-rangchi anga sea. Angni skul poraimitingrango, skulni magazine-rangoba angni searangko nika. Indiba Hawakhanao angni teacher ka·mitingo angni ripeng saksa Udalguri-oni re·bachim. Angni ripeng mane angni class friend. Okay. Angna bia phone ka·jok. Sangma, kam dongode angnaba kam on·bo, inenba. Inenba anga biko okamata. Ja·man bia Hawakhanao biaba teacher ka·a. Acha. Uara John Basumatary mingachim, Kachari bi·sa. Acha. Bia adita novel, Kachari novel-ko ra·baa. Angaba poraina Kachari ku·sikko man·ani gimin. Angaba uko porainijok. Ja·man bia sanga, "Acha Sangma, Garorangni baita novel donga?" Angade aganna changja. Mane Garo literature-ni giminde angade mamung idea-an dongsrangja. Mane gipin ku·sikko poraibaani gimin Garo literature-ni mamung touch dongja, angade aganna man·ja. Ua miting somoio mo? Ua miting somoio. Oh. Unon bia bal·ega gnang angkon jokro. Acha. Sala Garo ong·eba Garoni baita novel dongo, mamungko aganna changjama, ine angko. Acha. Chonuga kata bongjok, bal·ege banjok aro. Ua angko changsano hit ka·a dongjok aro. Bini katta agana kakket. Anga Garo ong·enba, A·chik ong·enba, A·chiko baita literature dongo, ukon anga aganna man·jajok da·sal. Edang dana main embarrassing ong·a aro. Unoni biko anga mamungkon jajok. Indiba gisiko anga chanchirajok, bini katta agana kakketkon agana. Anga an·tangko A·chikni parakna, A·chiko baita sea jota donga, ukon uijaode anga maidake an·tangko A·chikni parak gangkugen. Bini indake naunin anga srik, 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 srik re·angenba book room-rangniko A·chik ki·tapko am·na a·bachenga. Oh. Je A·chik ki·tapko man·a, ukon angade bri ra·bae ra·bae poraina a·bachenga. Aro mai standard-o A·chikrang sea jotao ong·enga, urangkoba anga adita ma·sina man·aha. Indian aride gipin ku·sikni literature, jekda Assamese, Assamese-ni Standard mingde an·chingde mamung gitaba sokkuja. Urangko uina man·e, aro bate bate angni problemara ong·achim anga an·tangni ku·sikko aganna changja. Chingni songo agangipa kattarangko aganode, saobarangde ka·dingaiachim. Chanchibe Hawakhano angni master ka·mo dongo, ia madam, bimingko minga degnok, abi abi anga dokama biko madam Mediamang, madam Prosalmang. Angni katta aganjokni songde ka·dingaiachim ro. Oi. Aganani on·tisa dingtangani gimin. Dingtangani gimin. Oi. Uani giminba angaba gisik sukja. Iade, angade, an·tangni jattangni a·songo re·bae angade ka·dinggichianiko man·engjok. Iaba anga gisiko napaha. Oi. Indikesa strenuously anga ma·sina joton ka·jok, aro je A·chik dictionary donga, uarangko anga bretoka. Haida ango jegita dictionary donga, haida darangni nokoba dongjawa. Je A·chik dictionary donga, uarangkon bria, nina joton ka·a, indiba dictionary-rang indita chu·onggipa, chu·sokgipa ong·ja. Mane sea jotanio jeko parakna nanga. Ua segipa jotgipa mande katta man·jaode badita dongdika, uko anga feel ka·a. Acha, sir, indakode na·a nang·ni seanirango na·ara golporangkoba sea, kuakmao seanirangba gnang, poetrangkoba sea, dakmesokanirangkoba sea. Na·ara badeko seo na·ara namnikbata? Ba gimik seanion, seani bewalan chong·bate kuakma, poetro, ba dakmesokani seon, nang·ni sikaniara, kusi ong·anira gnangma? Kusi ong·ani gnang a·bachengode anga poetrorangkode seja. Okay. Indiba short story dakgipako anga sena namnika. Indike short story dake seako baditaba ripengrangna anga mesoka. Jongba porainimina, "Hei, namabaia, indiba nang·ni kattarangsa ong·jaengane." Oi. Ina. Uko anga uia, kattarangde ong·jawan. Anga angni poraigipa language anga jegita sena man·gen. Anga poraigijagipa language anga sena joton ka·enga indiba. Oi. Indiba na·simang angni miksonge searangkode ma·siengakon ine anga song·o isong agana. Mande ma·sienga. Iba spelling-rangba ong·ja ine agana. Uade ong·jawan uai. Uni gimin anga namen neng·na nangaharo. Acha. Indiba angni sena skang seade uan short story-ko. Mane ku·andik. Acha. Uko sena namnika anga. Da·o nang·ni aganani gita na·a rakken joton ka·aniko nikaha. Seanioba namen neng·anikoba na·a chagronggenchimo rongbotkele na·a ia seanirangko sena gita man·aha. Da·o badita king na·ara novel-rangko ba poetroko ki·taprangni bimango aro dakmesokanirangko seachim? Aro uarangkora college-rango, university-rango, competitive exam-rangko porikka seanirango ra·engama? Sir, na·a iarangni gimin aganatna man·genma? Da·ona kingking anga seade 45 ki·tap dongaha. Okay. Publish ka·na. Indiba publish ka·chongmotade da·o 32-de ka·jok. Uni gisepo novel-rang 14, king 14 novel. Acha. Aro dakmesokani kingbri, aro English-chi searangba donga. Okay. Urangkode anga mingatjawajok. Okay, sir. Da·o iarangni gisepo jensalo publish ka·aha. Angade chanchiachim ang manden skanggipa angko chonnikchenggipa ong·a. Anga sede seenga, sede seenga. Ang mandechi on·ora, nang·ni novel seako sawa poraigen? Igan. Ang mandeni aganaba kakket. Maina anga katta aganan rongtale agana changja ua somoide. Ang mandeni aganaba kakket. Tikenba, angni aganaba kakketin. Angni novel seako sawa poraigen? Angni ki·tap seako sawa poraigen? Nang jaja. Daba ang mandean agana, ua madam mangchi aro sir Sangma mangchi ra·angchengboda, unchi mesokboda na. Na, Madam Professor Caroline R. Mark-ko miksongama, sir? Awa, awa. Okay. Ua angni teacher ba. Okay, Sir Milton S. Sangma-ko miksongama. Okay. Doctor Milton ba angni teacher. Okay, sir. Jaman, angaba, ha, good idea. Anga ukosan chanchia. Gipinna mesokode haida ong·gijakoba, namjokba nainaba donga. Indiba angni teacher-de bini student-nade digi tol·na changjawa. Ong·chongmota. Tol·jawa. Ong·chongmota. Maina Sanskrito ge·sa ia donga, golpo donga. Tansenni gimin, uko anga gisik ra·ro. Tansenni gimin indake agana donga. Tansenara indake git ring·na changa. Bini git ring·arangnade mikkaba waiana. Wa·alba ching·aiana dakgipa Sanskrit iao dongaro. Ningma changsao rajara bini gitko knana sikjok. Ado somoi gride bede gitrangko ring·ja. Tode mai dakjok, drainba biko git ring·na nanggen aro raja aganengjok git ring·na nanggen. To Tansenara aganengachim, angni ia skigipa donga, bia ring·o nambatgen inenba. Bini skigipade ring·jawa, somoi gride ring·ja. Mane Indian music-ode time nanga. Pringni, antamni, salni dakgipa jeko Sanskritchi minga ragas, ragas donga, uarangni krisa ring·na man·aro. Jaman Tansenko drani gimin Tansende a·bachengjokaro. Bia git a·bachengo, indiba ong·gija dake salaharo. Unon bini skigipaba sambao dongani gimin, "He? Dike ong·ja, dike ong·ja, dikesa ring·bo." Mane, bini skigipa mikkango dongani gimin, Tansenni ong·gija ring·ana skigipa kratcha·chakjokaro. Gipinrangde chanchigen skigipan dike skiakon bina, inenba. Dikesa, jamande skigipan chanchijok, "Nang·ni ring·a ong·jaenga, dikesa ong·gen," inenba ua, bia an·tangsa ring·jokaro. Uni giminsa sir na·a nang·ni skigiparangna on·chengaha ine. Angni skigiparang, diken, angni student-ni mistake-kode bia parak parak aganna man·gen aro. Nang·ni ong·jaenga. Mane angni ong·gija aganakoba bia ong·a inode skigipa nang·na dike skia. Dakgipachi ra·enba anga uan Sir Sangmachi ra·anga. Uno bia Sonibalni salo ra·anga. Robibar pringo nang·na phone ka·jok. Amka, nang·ni searang namenga indiba spelling ong·jaengane? Nimina agana, spelling dong. Nang·ni agana gitan dua correct, apa, namdap. Dikenba Sir Sangma angna pringo okamatjok angko. Okamatenba adita Literature Society-ni spelling-rang correct ka·gipa dakgipa kitapko angna on·ata. Didikanbe bini on·atako ra·baenba, anga spelling-rangkoba aditade iana man·jok. Dikenba aro seangkua anga. Didakenba jaman bichin knachengjok nang·ni kitapko ia university-o ra·na amenga. Na mamungkon jawakonba ine. Sir, angade namen kusi. Anga A·chik man·ja, A·chik man·gijani sega seako jodi university poraiatna skode, angade mamung idea dongja. Sir na uko correct ka·atbo. Mitamko na correct ka·atbo. Ine anga biko aganjokaro. Dikenba university-o ra·aba donga. College-o ra·aba donga. Da·o competitive examination-na, jekai MCS-na, unaba angni kitaprangko ra·a donga. Ia nambegipa chu·sokaniko knani, angnaba aro knasogiparangnaba namen ra·biani ong·aha. Uandake sir na·ara ia nang·ni segiminrangna, nang·ni segipa jotani, sea jotanirangna, badiaba organization-rangni ba Meghalaya State-ni ba gipinrangni gita nang·na literary award on·anirang nang·na dongahama? Literary award, literary award anga 2004-o Art and Culture-oniko man·a. 2004 ma 2002 chimsa? Oh, 2002, oh, sorry, sorry. 2002, ha, ha. Okay. Bude ong·jokode gualaiaro. Mamung ong·ja. Mamung ong·ja. 2002 man·a. Uni jaman, ia, MKA, Meghalaya Koch Association. Ampatichi okamenba isongba angna award on·a. Okay. Ia 2013 ong·gen. Okay. Aro diken Literature Society-niba. A·chik Literature Society. A·chik Literature Society-niba, 17-o, 2017-o on·a. 2017. Sir, andake nang·ni seanirangko, jotanirangko nigenchimode, bang·bata nang·ni seanirangko na·a nang·ni government-o kam ka·mitingo na·a sebaha, jotbaha ine nikna gita man·a. Aro beben da·oba seenga. Ia Ia sorkario kam ka·a baksana, na·ara iarangko sena gitara, maidaka somoirangosa na·ara sena cholrangko man·skaha? Somoikode cha·una nanga. Okay. Somoi, aro chingni office-de namen namja, Robibaroba on·na nangaia, Sonibaroba dongna nangaia. Somoi dongja. Indiba ia somoi donggijani gisepon, somoikode an·tangsa bikote ra·na nanga. Okay. Angade bang·bata somoion a·palo donga nanga sebata. Noko dongode sabarang re·bajokode uan disturb ong·aijok. Indiba saksan jensalo anga Tripurao dongachim. Ada article-rangkode anga Tripurao dongo sebata. Oh. Maina office hour-ni ja·mande saksan darangba disturb donggija dakgipa somoiko anga bikote ra·a. Aro jensalo knalde chutti inode walgimik. Walgimikba seaijok ong·ade. Mane uko dontongemina knal segen jokode na uko join ka·na namen neng·a, gualaia. Okay. Uni gimin je mitingo na gisik ra·a, ua ritingko na matchotna nangode, uni salon na ong·ai ong·jai dakenba see donna nangaro. Man·ako gisik ra·ako. Man·ako, habai. Indiba na knal segnok inemna donode, knalde na uko gisiko ra·batena neng·a. Nang·ni aganatani namen dakchakbeani ong·a chingnaba. Maina bang·bata manderangan somoi man·ja, sena jotna man·ja inemna agana. Ian namgipa mesoke on·ani ong·a. Na·ara nang·ni seanio mai dakgipa pangchakanirang ba team-rango sena gita namnikbata? Team ikode particular team ine angade aganna man·jawa. Indiba angni gimik kitapkon poraigipa saksa ripeng donga. Bini aganakon angade aganaignok aro. Okay. Biana nang·ni kitaprangkode first chapter-o na jeko sea, unon aditade uine man·a bon·kamo mai ong·gen. Oh. Haida ia badia team ong·aha. Uko angade aganna man·jajok, indiba particular team, ia team ong·a segen, ine anga miksonge seade dongja. Okay. Indiba angni ripengni agana gita ong·akon. Adita anga first chapter-on, 1-on, clear ka·na jotton ka·aro. Nang·ni sena miksonganiko. Sena miksongani. Hoi. Uko jatchiode na jeba sebo, anga iko aganaigen. A·bachengode je mande segipa gipin Assamese ba Bengali ba Hindi novel-rangkoba angade poraia. Okay. Dakgiparangko niode na nikna man·gen. Isongni indication first chapter. Aro aditanin bon·kamoni jatchirangode na jekoba sebo indiba skanggipa aro bon·kamgipade nangdimani gnang. Suspensive ong·na nanga. Okay. Ewe. Ia suspension-ko na bikotna changjaode, nang·ni indenari golong goltong sea gita ong·a. Oh. Aigen aro. Na je gita nama idea-ko ra·eba sebo, ia jawaro. Mane bijakna je gita niam gita mosolarangko bon·na nanga. Aro inaba uan ganatna chinatna man·jaode je gita nama point ong·bo, plot ong·bo, knadikaigen. Acha. Sir, indakemna beben aditade aganha, nang·ni noktangni manderangna nang·na dakchakanikoba aro ka·anirangkoba, na·a nang·ni noktangni manderangna nang·ni sea jotanio dakchakanirangni gimin ba uamangni nang·ni kamrango uamangna on·gilanirangba aganatna man·genma? Man·gen. Mongsongde sea jotani bidingode isongon indita bang·e dakchakade ong·ja. Indiba type ka·e on·ode, angni depante dal·gipa aro chonbatgipa, isong bilongen type ka·e help ka·a. Aro mongsongbate dal·gipa, jechi re·angba, Mumbaichi re·angba, bo Delhichi re·angba, angna kitap ra·baronga biade. Acha. English kitaprangko ra·baronga. Aro English-chi sena gisik nanganide, ia bi·sani angna kitaprangko ra·bae on·anichisa, English-chiba anga senina, inenba English-chiba anga sena a·bachenga. Dakchakade uan depante dal·gipa aro chonbatgipa isong bia type ka·bada. Nang·ni kitaprangkora sawarang chapa ka·a? Chapa ka·ade Baditaba kingchetma baitade anga an·tangan ka·a. Indiba an·ching nikna man·a, an·ching A·chikrangode ki·tap poraina gisik nanggipa bang·ja. Da·ode ong·baengjok. Da·ode anga nikenga, ong·baenga. Indiba skangde poraigipa dongja. Mane poraigipa dongjaode, brigipa dongjaode, na·a an·tang koros ka·a, mamung iako man·ja. Indaka. Indigenba, anga bilsi sama baitade dongdikjok aro. Mane jekode publish ka·a, ukode na·a benefit man·ja. Ja·mande ia da·o ringria donggipa, ia student home-ni malik ia changsao angono re·bajok aro. Angko ada, ada ine ra·emna agana. Ada na·a nang·ni sea da·aba dongama? Dongaba dongade. Amchakjaengjok, anga aganjok aro. Publish ka·na amchakjaengjok. Aro an·tangba supply ka·na man·ja. Baghmararangchiba bi·atgipa dong, uarangchi angade supply ka·na man·ja. Williamnagarchi bi·atgiparangba supply ka·na man·ja. An·tangba gari salna man·ja, changja. Ia problem. Ja·man bian aganjok, indita nang·na on·boda, naro. Nang·na anga alamala remuneration on·a. Anga unon changsana aganjok, angna mamung remuneration nangja. Poisa pulsaba nangja. Ha, na·a publish ka·bo. Ha, na·a pale jeko lap man·a, na·an ra·bo. Angna publisher-san nanga. Publish ka·gipasan nanga angna. Angna poisa nangja. Mane angni service-ni poisachin anga alamala cholina man·aigenok. Man·aia. Unigimin angna poisa nangja, nang·na publish-an ka·bo. Bian da·ona kingking, anga kingchet ka·ode, bia 32-ona kingking, bian ka·aha aro. Sir, nang·ni agananiko nikani gitade, na·a nang·ni seanirangko na·a beben an·chingni A·chik songsar ong·anirang, an·chingni A·chik ki·taprangko poraigiparang komiani gimin, uarangko palede man·anirangkode nikatanirang dongjaengako aganaha beben. Indimangba nang·ni iarangko dakna sikanira A·chik sea jotaniko ra·dona gita, tangdoatna gita nang·ni on·gilna sikani ong·a ine nikrikaha. Da·o sir, na·a A·chik Literature Society baksa, bakrima baksana, na·a gipin literary organization-rang, gipin ku·sikna kam ka·giparang baksaba na·ara bakrime kam ka·anirangba gnangma? Donga, skanggipade anga invitation man·achim, ia Bodo Sahitya Sabhaoni. Okay. Isongo anga changsasan, ia Tipkaio meeting ong·o changsa grongna man·a, una agre anga isongni da·aba okamoba anga re·angna man·jaha. Aro isongni ia journal-rango angni article-rang donga. Aro indaken Assamniba angko okama. Assamoba anga bateba changde anga attend ka·a, indiba ja·mande anga man·jajok. Ia golporangko, poidorangko, ba dakmesokanirangko seanirangkora na·ara nang·ni gisiko nikataniko, ba gisiko bimang dakanirangchi seama, ba badeba golporangko seaniode na·ara nang·ni badeba somoio chagronggipa obostarangko pangchake seanirangba dongahama? Maximum-de ua chagronggipa aro nika dakgiparangni ong·bata. Dingtangmancha particularly iani gimin anga seani anga aganna man·jawa. Aro indiba chanchipe saoba angni class friend saksaba ma·gri pagrichim. Uarangkoba anga nika. Aro songba songsanni. Ma·gri pagri ong·ani gimin, angade ma·gipa pagipa dongani gimin angade suk ong·a. Indiba ua bi·sako, angni ripengko, angni class friend-an. Uko ma·degipa indake dokan, indake satarangko nikenba, uarangba angko su·tinga donga. Su·tinga donga. Ma·gipa pagipa dongjaode, mai dake duk man·a bi·sa. Uarangko nikachiba angni gisiko su·tingarangko man·ai anga tarina gisiko nanga. Jedake ua degree-ni gitcham photo-ona ge·sa nokdangni namen kangal ong·bee janggi tanganikoba na·a sea. Te·brongrangko cha·e janggi tanganikoba sea. Iarangni giminba na·a agan ka·atna man·gen, sir? Ia te·brongni giminde iade bebe ong·a. Oh, acha, acha, acha. Changsa ia Gasuapara jolchi, angni ripeng baksa re·angaro. Ia sikar ka·na gita nangide silaiba dongja unode, bimung, hai rona re·nama. Bini skutaron gae re·angjok aro. Iade binide ma·hari. Angnide ma·hari ong·ja, indiba bimung re·angpaa. Uno, hai, bokrengjok hai. Bia do·o mangsade ra·a aro. Do·o mangsa ra·angenba bini ma·harichi re·angjok. Do·ko songjok. Ja·man nisongode merong dongja. Ia June ma July ja dakgipa ong·gen. Iade, ua somoide light-ba dongja, current-ba dongja. Ua chakkichi ong·enga, okkriana cha·na sawara, te·brong rarako man·a aro. To uni gimin bianna, te·brongkoba song·amani. Ong·ja, da·salde merong dongjani gimin te·brongkon rite chingade cha·enga. Agana aro. Iabang angna ekdom namen sakanako on·aha aro gisiko. Oi. Ukosa on·tisa makeup ka·enba tariajok aro. Ia chong·motgipa obostarang mandeko su·dikaniko man·en, bang·bata segipa jotgiparangan poidorangko dakmesokrangko seani nika. Uandake segipa jotgiparangni uamangni chagonganikon seanirangba mitamde gnang, indiba mitam imagination-chi nang·ni atan asiaha. Iako agane nang·ko mitela. Sir, indakemna ia nang·ni novel seanirangde bang·a, na·a agana 24 da·o chapa ka·amon donga, aro chapa ka·na nanggnigiparangba donga. Uarangni seanirango bang·akon dingtang dingtang pangchakani asiaha. Indiba ia Nanggorere Gosengrang gipao ia chimchi character-o na·a ku·siktangna ka·saaniko sea gita nika. Na·a iani bidingo aganna gita man·genma? Chanchibo, chimchini gisikko anga jegita portrait ka·na joton ka·a, ua angni gisiksa. Oh. Ku·siktangna ka·saaniko parakna. Dake on sir. Aro ia ku·sikna ka·saanikode. Na·a inonin chononi atchiani gimin, an·tangni ku·sikko na·a poraina man·ani gimin, nang·ni ku·sikna ka·paka on·tisanoba dingtangaigen. Chel·ao donggipa A·chikrang, jeba ong·bo, A·chikba ong·bo, jeba ong·bo, gipin jat mingsa bia tangna nanga. An·tangni ku·sikko baita knana sika, baita uina sika dakgipakode chel·ao donggiparangsa uibata aro. Chanchibe angni Tripurao donga, Nagalandao dongbaoba. A·bachengode A·chikkon sandi man·ja. Ja·mande A·chikko man·a Tripuraode. Urango on·ti mangmang saoba ming A·chik ku·sikko aganna biani donga aro, indiba man·ja. Oe. Ua chel·ao dongosa, an·tangni mani ku·sikna ka·pakani sokbata aro. An·ching ino donga iade pringa an·taman knarongaia. Knarongaiani gimin bang·a importance-ko on·na sikja. Indiba chel·ao dongode na·a an·tangni ku·sikna na·a ka·pakmanaigen. Mitela sir iako talatanina. Da·o Singteka aro Kalmeni songsarode me·chikrangko onaikani aro uamangna neng·nikanirang, uamangko saknatanirangni gimin na·a parak pasakan seako nikna gita man·a. Bang·bata segipa jotgiparangan indake me·chikrangni kosako onai ka·anirang ba uamangko sinjetaniko donue donasa joton ka·a. Indiba na·de uarangko uamangni parakaniko na·de uamangni neng·nikaniko na·de paraknasa joton ka·ska. Na·ara nang·ni iarangko seanina uamangni neng·nikanikon na·ara parakna miksonganirangan nang·ni golporangko tarianiba ba poetry-rangko seaniba gnangma? Ia, iko miksonge sejaoba, on·tisa jagringrangde dongchabaia. Da Singtekani gimin aganode dakako anga bang·akon nika. Aro me·chikrangko an·ching namen one ra·a. Aro ong·naba donga. Me·chikrang on·tisa chanchianiba weak ong·naba donga. Majority-ko chanode isongni gisik nom·ani donga. Uarangko chance ra·enba bang·batan isongko exploit ka·ronga. An·ching inosan ong·ja, gipin a·songo dongoba na·a dakakon nikaigenro. Aro jensalo dos me·asa dakomangba uan me·chikkosa potaigenok aro. Oe. Ei, ian cholon namjade, paleksade, inaigenro. Me·asade nama. Me·asakode bodnam ka·ako bang·ako knaja. Uan me·chikrangkon knabataia. Me·chikrangkon an·ching isong weak ong·ani gimin isongkon an·ching jaksiotna altu altu dakaia aro. Pilakam dakaia. An·ching a·songosan ong·ja, gipin a·songorangoba an·ching dakako nikaia. Uni gimin out of sympathy-sa iarangko anga project ka·na joton ka·a. Mitela, sir, indake segipa, A·chikrango segiparangba nakataha, aro na·ba uarangoni saksa ong·aha. Uni gimin ia namgipa seanirang ong·a. Aro bang·a ia somoiode dingtang dingtang indakgipa obostarango uko sandinigipa poraigiparangnaba ki·taprangko nanga, ua nang·ni seaniba namgipa on·gilani ong·aha ine nikna gita man·a. Da·o nang·ni seanirango na·a dingtang dingtang pangchakanio sea. Seaniko na·a badiaba somoiode haida nang·ni ua gisiko sena gita miksonganiko maibakai badiaba somoiode nang·o jako lekka pen-rang dongjaoba, ba maiba dakgipa see rakkirang dongjagenchimoba, dongjani a·sel na·a uarangko gualnaba man·a. Indide sir na·a uarangko gisik ra·na gita mikkangchi segen ine mingna chanchina gita mai dakgipa cholrangko na·ara ra·a? Oe, pangnade nama kattarangko gisik ra·jaro. Basakoba, basakobasan gisik ra·gen. Aro basakoba, basakoba badiaba ripengrangming golporango bini ku·sikoniko nama kattako na·a knana man·a. Uko gisik ra·a, ja·mande an·ching gualnaba donga. Oe. Unigimin basakoba chona notebook-rangko rakkie donna nangaro. Oh, acha. Bang·bata somoio anga iko rakkia, basakobade gualaia. Indiba je katta nang·mung agangrikgipa ripengni kattakona gamchate nika, ukode bik dake note ka·e donna nanga. Aro ukona nang·ni sea jotarango name apply ka·e sena man·ode, ganade chinade iana man·ode, uarang namen namaro. Uni gimin pangnan segiparangde anggita dake gualnanggipa mandedero, nade gualnangbea. Mingsa bostude ra·bitna nangaiaro. Oh, acha. Jedakode uko on·tisa chin ka·gimina gisik ra·na man·gen, oh, indake aganachim inenba. Chanchibo nang·ni poido simitingo saoba re·baemina nang·ko, "Oh, amika pa," injokode na·a gualaignok. Oi. Indiba nang·ni ua on·tisa sea rakkiako nitaiode na·a gisik ra·tainaba man·a. Re·bapiltaia. Uni gimin da·si anga agangimin gita. Noko donganibade, a·palo donga anga bang·e sebata. Maino uno darangba disturb ka·gipa dongja. Oi. Aro angade uan nokoba da·oba seenga, indiba nokni manderang tusiani ja·mansa. Oh. Je unode darangba mandeba, "Amika pa," inatnaba man·jawajok. Jripjrang dakosa, nama nama chanchinirang soka. Indiba nang·ni nama nama chanchimitingo saoba jodi "Amika pa," injokode disturb ong·aijok. Palangaia. Dake sir nang·ni segimin golpo dakmesokani ba poidorangko seanio, na·a badiako seanio na·a ru·utbate somoi nanga gita nika. Gisik ra·anirang gnangma? Maina na·ade bang·a seaniko sea. Somoide angade, anga plot tarina somoi ra·a. Oi. Plot tarina means, dike dike a·bachenggen, a·bachenggenba dike dike dakanggen. Uko chanchina anga namen struggle ka·a, maino. Indiba uko a·bachengahaode angade jasa ba jagnini gisepo matchotaia. Una agre anga somoi ra·ja. Oh. Indiba plot tarichengna, plotko create ka·na, namen rakbeen ong·a. Aro plot mangmang tarie ong·jawa. Ukona suspense-o ra·bana man·na nanggen. Mai dakode manderang on·tisa jagoko dake porai man·gen. Dakgiparangkoba ra·bana man·na nanga. Urangko chanchiaosa anga somoi ra·a. Oi. Aro semanjokode angade jasa ba jagrirangni gisepo matchotaijok. Indiba anga uko language-o angade namen weak jokana. Uni gimin uko revise ka·osa da·oba somoi ra·a. Revise angade haida mingsako chang 20-rang ong·gen. Revise ka·gen. Edit ka·o mo, sir? Awa. Edit piltaio. Awa. Acha. Sir. An·tang da·saliko namnikoba, knalo apsankon poraianion, ido ong·jajok chanchi man·aiaro. Na·a sea jotani dingtang dingtang cholrangko, sena gita cholrangko ra·aha, jekai techniques-rangko, ba narrative techniques-rangko ra·aha. Nisoenggiparangni namgnina, sir, na·a mai dakgipa cholrangko ra·a, mingsa minggni aganatna man·genma? Seani cholrang, nang·ni seanio. Oh, ya. Nisoenggiparangna. Oi, oi. Ua nang·ni seani techniques-rangko, sir, mai dakgiparangko mingsa minggni beben bang·en cholrang gnang, nang·o, ua dakgiparangko. Nang·ni technique mande da·o an·chingni golpoarangon mitamrangde urikaignok. Oi. Techniques-de angade uan nang·na aganjok. Skanggipa angade uan plot create ka·na. Okay. Una anga sku sana nangaro. Oi. Iko anga didake seode, jaman mai dake iko link ka·gen. Ua dakgipa. Mongsongbate novel senade altua. Acha. Novel de ro·e sena nangajokona. Unigimin na maiba, maiba, maiba dakenba, link dakendenba miletna man·aia. Indiba short story-ko de be careful. Rakbata gita. Short story de namen raka. Acha. Comparison-ko na name ra·bana man·jaode, ua nama plot ba knadikaignok aro, poraidikaignok aro. Unigimin ia short story-ko sena namen chanchina nanga, comparison-rangko ra·banade na ande naride ramram man·jawa. Na namen chanchina nanggen. Anga ia plot-ko ra·jok ra·de, sena. Indiba iko ande nari solong molong aganeode mamung value dongjawa. Gisik nangatna, gisiko salna man·jawa. Salna man·jawa. Okay. Unigimin ua suspense-ko ra·bana joton ka·na nangane. Da·o suspense non A·chikchi mai minggen iko. Oe, an·chingde ua nikna skani, uina skani ine agana aro nimpate donna man·gen, iarangko sandiemina, ja·mano. Oe, di dakgipa uina skani dakgipa. Suspense sheet type-ni seaniko na create ka·na man·ode, namen attract ong·aro, attract ong·gen. Mitela sir, iaba nang·ni mingsa techniques aro mingsa ua suspense-ko jakkalani, aro bang·bata nang·ni seano gisik ra·atpilanirangkoba jakkaleba sea gita uarangkoba poraie man·a. Dake namgipa techniques-rangko na·a aganata ian angnaba dakchakani ong·a uina man·a, aro nisoenggiparangba dakchakani ong·gen. Dake A·chiko seani aro English-chi seanirangba gnang, kode na·a agan man·a. Uni gipin ku·siko seanirangba jedake Bengali, Assamese-rangchiba na·ara seanirangba ba ua badiaba magazine-rango, uamangni magazine-rango seanirangba chapa ka·anirangba gnangma? Ia Assamese-chi Hitor Nodi. Hitor Nodi, English-chi Winter River. Ia Assamese-chi ia ki·tabo angni poetry-rangba donga, Assamese-chi sea donga. Ia publish ong·aha. Angoba ki·tap donga, ia ki·tap. Assamese-chin sechenga, angade Assamese-chin sechenga. Assamese-ko graduation-o kingking ra·ani gimin, ian vernacular ra·ani gimin. Haida Assamese-chi sean angni nambatgenchim. Anga uchin aro nambate anga parakna man·genchim. Anga angni ripengni da·sin agan man·jok anga, angni ripengni, sala, na Garo ong·iba Garo baita novel donga, ukon aganna man·ja. Ua unoni sanga Assam, gipin iachi seaniko dontongna drako man·a aro. Gipin ku·sikchi anga sena jegitaba man·bo. Gipin ku·sikchi sede aganide anga an·tangko A·chikni parakna man·jawa. Iarangko dakesa, unoni anga iako komiatna joton ka·a. Indiba magazine-rango unode bi·adode, urango anga on·atna nangaia. Okay. Sir, da·o dipet nang·o chapa ka·gugijagipa ki·taprang baita kringrang dongengachim? Da·o. Chapa ka·gija. A·chik donga 28. Okay. English donga 25. Ia chapa ka·kuja. Nang·ni segiminrangko Sahitya Akademi-ni chapa ka·anirangba ba pe·skanirangba gnangma? Oh, donga. Ia Ka·tongni Chokchimsa Pul, inoba nikenga anga, ango dongjajok iarangde. Iakoba Dr. C. R. Marak, aditakode bia English-chi translate ka·aha. Aro da·o mingsako ang gisiko nangdika, ingkoba English-chi translate ka·enga. Ka·enga. Okay. Ka·manahakon, changso angna agana bia. Okay. Ka·manaha mikka ine angna aganataro. Mitela sir, ia nang·ni iarangko aganahani gimin. Anga bebera da·alo an·chingni agangrikaniko knae bang·a namgnirangko nisoenggiparang man·enga. Indake ong·on, sir, na·a nisoenggiparangna na·a maikoba uamangna aganatna man·genma? Haida mitamrangde da·alo an·chingni agangrikaniko nisoenggiparangoni mitamrangde gital gital ki·tap segipa jotgiparangba dongnaba donga. Uni gimin uamangna maiba agananiko na·a on·atna sikgenma? Oh, ia nisoenggiparangna. Da·o, an·ching da·o bilsi 40, 50 skangni kattarangko chanchiatode, an·ching nikna man·gen, A·chik Literature Society-o Howard Denison maman. Baita sak MA pass ka·a inode jako channa man·aiachim. Jakon channa man·aia. Baita sak graduate donga, jakon channa man·aiachim. Indiba da·ode jako channa man·jajok. Doctorate man·giparangkon, MA pass ka·giparang, BA pass ka·giparang, BSc ka·giparang, dakgiparangko an·ching jakode channa, jakni iarangde su·ongjajok. Ua somoion Howard Denison maman A·chik ku·sikna namen krengachim. Aro da·oni segipa jotgipa bi·sarangba angni nikanio isongba joton ka·benga. Joton ka·enga. Ia good step ong·a. Da·o mingsa katta, ikosa angade da·o sena jotna gisik nanggiparangna angade aganna sika. Na·songo baita sak MA pass ka·gipa, BA pass ka·gipa donga. Na·songode hajal, gimik, a·song gimikni, state gimikni manderangan MA BA pass ka·giparara, inamangba manderang ua jatko seng·gipa jat inkujawa. BA pass ka·tokararajok, MA pass ka·tokgipararajok a·songo. Indiba skie man·gipa jat inkujawa. Indiba skie man·gipa jat maichi minggen, isongni literature-ko ni. Literature baita deep donga, baita donga ia jatni. Bang·e MA, BA pass ka·gipa dongjanaba donga. Indiba bini literature rich ong·ode, ua jatko on·gen, ia jat seng·a. Da angni nikanio, North East-ode Assam literature donga. Next-de Manipur-rang donga. Manipur-rangnade novel-rangan 100 dotaha. 100 aro dike dakan changsang angni ripeng Sanajaoba dongachim. Bini kitapkoba anga ra·baa, Manipuro dongo. Bia uno agana changade 1000 batjok. Kitap searang 1000 batjok. Inba an·ching A·chikrangode dongkuja. Haida 100-san ong·kuja. Da·o Manipurirangni literature-ko niken, isong baita sak BA pass ka·a, MA pass ka·a, uko nigija. Isongni literature-ko niken an·ching uina man·a, ia isong namen skie man·a. Uandake an·ching A·chikrangba MA, BA pass ka·giparang, anga MA pass ka·jok, ian chu·ongjok, BA pass ka·jok, ian matchotjok, aro mamungko nangjajok ine chanchina nangja. Jatni seng·aniko paraknade, an·chingde sea jotachisa parakna nanga. Nang·ni sea jota jegita bang·gen, unosa ia jatde seng·aha ingen. Da·o an·chingna bate sea jota bang·bada Bororangniba. Bororangniba novel-rangan 100-de bataha. Aro gipin seanirangba bang·a isongni. Tribal-rangni gisabo anga chanchia Bororang bata. Khasirangna bang·kuja. Khasirangni ia saksa literature, mandeko ang gualjok, bichiba anga sing·enia. Ha? Mamung ong·ja gisik ra·jaoba. Awa. Bichi anga sing·enia chingaba dikite dongkuja inenba. Segiparangde donga. De motamde standard dongja inemina agana. Dike an·chingaba dike segiparang bang·a. Indiba sena skanasan seama, na mai dakgipa aptitude dongama, inborn aptitude dongama, uarangkode uina man·ja. Indiba segiparangde donga. Seenga, aro uarang haida mikkangchide namroroanggen ine anga chanchia. Aro jatni seng·aniko mesoknade, mingsan uan angni, anga aganenga uan sea jotaniko niachisa, an·ching ia jatde seng·a ine agana man·gen. Inode an·ching North East-ode uan Assamese, Manipuri, Boro, ia ong·gen, Nagarangba dongja, an·ching gitan. Mitela sir, da·alo na·a ching baksa ia program-ona re·baemna, nisoenggiparangni namgnina na·a sea jotani bidingo aro sea jotani gamchatani gimin aganaha. Mikkangchiba Jehovah nang·ko be·en an·ching rakkiangkuchina aro bang·bata sea jotaniko on·gile A·chik jatna gisik nigamko na·a on·gilangna gita man·angkuchina. Uandake nisoenggipa sakantikoba da·alo ching baksa ong·ahani gimin mitela, na·simang ia programo donge A·chik sea jotaniko maikai Pa Prabot M Sangma dakchakangahachim ba ra·dona kam ka·achim uko nikrikna man·e bang·a gisiko ra·beani aro bang·a uirikna gita ma·sirikna man·anirangko man·gen ine anga ka·donga. Sakantiko mitele chingni agangrikaniko ia somoio matchotata. Mitela. Mitela.